Size birkaç yıl önce yaşadığım bir olayı anlatacağım. O akşam eski çalıştığım yerden tanıdığım bir arkadaşım aradı ve hafta sonu için bir iş olduğunu söyledi. Daha önce de onun aracılığıyla birçok işe gitmiş, kalabalık davetlerde servis elemanı olarak çalışmıştım. Ama bu seferki davet daha öncekiler gibi sıradan değildi. Arkadaşım her yıl düzenlenen özel bir davetten bahsetti. Mekanını, ev sahibini ya da davetin ne için yapıldığını söylemedi. Zaten söyleyemeyeceğini de özellikle vurguladı. Çalışanların belirli kişiler olması garip gelmişti. Uzun yıllardır aynı ekip her yıl bu davete gidiyormuş. Her yıl aynı insanlar, aynı düzenle bu davette bulunuyormuş. Bu yıl çalışanlardan biri eksilmiş. Nedenini sorduğumda sadece artık çalışmak istemediğini söyledi. Orada olan bitenle ilgili kimseye tek kelime edilmemesi gerekiyormuş. Çalışanların hep aynı kişilerden oluşması da bu yüzdenmiş. Kurallar ise netti. Sadece verilen işi yapacak, servis edecektik. Etrafa bakmak, soru sormak, bir şeyleri kurcalamak yoktu. Karşılığında normal bir işin çok üzerinde bir ücret alacaktık. Arkadaşım, "Ben her yıl gidiyorum. Şimdiye kadar bir sorun yaşamadım. Ortam biraz değişik evet ama sen işini yaparsan kimse sana karışmaz." dedi. Bu kimin daveti, ne kutlanıyor gibi sorularıma bir yanıt alamadım. Bu bilgilerin verilmediğini, kendisinin de bilmediğini söyledi. Beni rahatlatmaya çalıştığını hissediyordum. Ama söyledikleri garibime gitmişti. Yine de teklif cazip geldi. İyi bir ücret, kısa süreli bir iş ve onun deyimiyle sorunsuz bir gece. Telefonu kapatırken, "Sen bir düşün, istersen senin için konuşurum ama kararını çabuk vermen lazım." dedi. Telefonu kapattıktan sonra bir süre düşündüm. Arkadaşım ortamın değişik olduğunu söylemişti. Davetle ilgili kimseye bir şey anlatılmaması gibi bazı kuralların olması da ayrı bir merak konusu olmuştu benim için. O davete gitmeyi ciddi ciddi düşünüyordum. Ertesi gün onu arayıp işi kabul ettiğimi söyledim. Telefonu kapattıktan sonra içimde garip bir heyecan hissettim. Sonuçta bu sadece bir işti ama sıradan bir gece olmayacağı belliydi. Cumartesi akşamı tam saatinde geldiler. Siyah, camları koyu bir araç kapının önünde durduğunda kendimi bir garip hissettim. Ama içeride arkadaşımı görünce içim rahatladı. Başka çalışanlar da vardı. Hepsi düzgün giyimli, sessiz ama normal insanlardı. Yüzlerinde korku ya da huzursuzluk yoktu. Araba hareket etti. Uzun bir yolculuktan sonra ıssız sayılabilecek bir bölgeye girdik. Büyük bir kapıdan içeri döndük. Kapının ardında kocaman bir bahçe vardı. Araba durunca etrafa baktım. Karşımızda duran yapı bir konak gibiydi. Eskiydi ama bakımlıydı. Yüksek tavanları, geniş pencereleri, karanlıkta bile kendini belli eden bir görkemi vardı. İnsan bakarken ister istemez sesini kısma ihtiyacı hissediyordu. Bahçede, indiğimiz yerde bir iki dakika bekledik. Kimse acele etmiyordu. Sonra içeriden biri geldi. Diğer hizmetlilerden farklıydı. Yürüyüşü dimdik, ifadesi ciddiydi. Bizi kısaca süzdü ve konuşmaya başladı. Akşam 7'ye kadar masanın tamamen hazır olması gerektiğini söyledi. Davetlilerin yavaş yavaş geleceğini, onlarla kesinlikle konuşmamamız gerektiğini özellikle vurguladı. Hiçbir şekilde irtibat kurulmayacaktı. Davetliler hazır olduğunda servis başlayacaktı. Servis sona erdiğinde ise herkes salonu terk edecek, mutfağa geçecek ve tekrar söylenene kadar dışarı çıkmayacaktı. Çağrılmadıkça salona girmek kesinlikle yasaktı. Adam bunları itiraz kabul etmeyen bir kesinlikle ifade ettikten sonra "Hadi işimizin başına." diyerek önümüzden yürümeye başladı. 12 kişi evin arka tarafındaki ayrı bir girişten içeri alındık. Soyunma odasında üzerimizi değiştirdik. Herkes ne yapacağını biliyordu. Kimse soru sormadı. Karşıdaki mutfağa geçtiğimizde hazırlıklar çoktan başlamıştı. Tezgahlar doluydu, malzemeler dizilmişti. Önlüğümü bağlarken etrafa baktım. Her şey fazlasıyla düzenliydi.
Saat 7'ye kadar masa için durmaksızın çalıştık. Tabaklar, çatal bıçaklar, peçeteler, bardaklar hepsi önceden belirlenmiş bir düzene göre yerleştiriliyordu. Neyin nereye konulacağı belliydi. Ben de bana söylenenleri yaptım. Tabak taşıdım, bardak dizdim, peçeteleri katladım. Uyumlu bir şekilde iş bölümü yapmıştık. Tam saat 7'de masa eksiksizdi. Sıcak yemekler ve içecekler dışında her şey yerindeydi. Onlar da davetliler tamamen geldiğinde servise çıkacaktı. Bir süre kimse dağılmadı. Hep birlikte masanın etrafında dolaştık. Yamuk duran çatallar düzeltildi. Peçetelerin köşeleri hizalandı. Bardakların arası eşitlendi. Abartılı bir titizlikle son kontrollerimizi yaptık. O sırada ilk kapı zili çaldı. Çalışanların başında olan kişi hiç vakit kaybetmeden kapıya yöneldi. Bize dönüp mutfağa geçmemizi, sıcakları ve içecekleri hazırlamaya başlamamızı söyledi. Hepimiz salonu geride bırakıp mutfağa doğru yürüdük. Yürürken salonun kapısından ilk davetlilerin girdiğini gördüm. 2 kadın, bir de adam girdi içeri. Onları gördüğüm an adımlarım yavaşladı. Üzerlerindeki kıyafetler fazlasıyla şatafatlıydı. Günlük değildi, davetlik de sayılmazdı. Sanki başka bir zamandan çıkıp gelmiş gibiydiler. Ama hangi zamana ait olduklarını da söyleyemem. Sadece yabancıydılar. Yüzleri ifadesizdi, gülümsemiyorlardı, birbirleriyle konuşmuyorlardı. Başları dik, adımları ağırdı. Sessizce, neredeyse törensel bir şekilde masaya doğru yürüdüler. Mutfağa girmiştim ama mutfakla salon arasında kapı yoktu. Aradaki boşluktan bir süre daha onları izledim. İçimde engelleyemediğim bir merak vardı. Gözlerimi onlardan ayıramıyordum. Tam o sırada başımızdaki kişi mutfağa doğru yöneldi. İçeriği gözetlediğimi fark etmesin diye hemen başımı çevirip işime döndüm. Sıcak yemekler için son hazırlıklara geçildi. Her şey planlandığı gibi ilerliyordu. Ama az önce gördüğüm o 3 kişi aklımdan bir türlü çıkmıyordu. Bir boşluk bulup tekrar içeri bakmak, onları biraz daha incelemek istiyordum. Mutfakta hazırlıklar sürerken kapı zili ardı ardına çalmaya başladı. Zilin sesi artık tek tek değil, sanki hiç susmadan yankılanıyordu. Davetliler arka arkaya geliyordu. Salona bakan taraftan ayak sesleri, hafif bir hareketlilik duyuluyordu. İçeride sadece başımızdaki adam vardı. Muhtemelen gelenleri karşılıyor ve masadaki yerlerine kadar eşlik ediyordu. Biz mutfakta zamanla yarışıyorduk. Tabaklar diziliyor, sıcaklar kontrol ediliyor, içecekler hazır ediliyordu. İşime odaklanmışken salondan gelen uğultu giderek büyüdü. İlk başta sıradan bir kalabalık sesi gibiydi. Sonra daha yoğun, daha boğucu bir hale geldi. Derken sorumlu kişi mutfağa girdi. Herkes geldi, servis başlasın diye seslendi. Hemen hızlandık. Kalbim de daha hızlı atmaya başlamıştı. Henüz masadaki diğer davetlileri görmemiştim. Servis söylendiği gibi düzenli başladı. Çok kalabalık olmayan, ikişerli, üçerli gruplar halinde salona giriliyordu. Servisini yapan geri dönüyor, yerini bir başkasına bırakıyordu. Sıra bana geldiğinde arkadaşım ve bir kişi daha yanımdaydı. Ben tepsidekileri dengede tutarken arkadaşım yavaş ve dikkatli hareketlerle masaya servis yapıyordu. O an kimseye çaktırmamaya çalışarak davetlilere baktım. Gördüklerim ilk gelen 3 kişiden çok daha tuhaftı. Masadaki insanlar karmakarışıktı. Kıyafetler yine aşırı şatafatlı ve ağırdı. Birbirleriyle uyumları yoktu ama bu uyumsuzluk da garip bir bütünlük oluşturuyordu. Masada büyük bir uğultu vardı. Herkes konuşuyordu. Herkesin ağzı oynuyordu. Ama kim kime hitap ediyor, ne söyleniyor hiçbir şey anlaşılmıyordu. Bu hemen dikkatimi çekti. Kulak kesildim. Tek bir kelime yakalamaya çalıştım. Ama hiçbir şey yakalayamadım. Masadakileri tek tek inceledim. Sanki herkes kendi repliğini söylüyordu. Hepsi bir oyunun içindeydi. Aynı sahnede farklı oyunları oynuyor gibiydiler. Davet sahibini seçmeye çalıştım. Baş köşeler boştu.
Bu yüzden kimin ev sahibi olduğunu tahmin etmek mümkün değildi. Uğultunun içinde tek bir anlamlı cümle, tek bir net hitap yoktu. Sanki kulaklarım işlevini yitiriyordu. Ses vardı ama anlam yoktu. Bir süre kendimi tamamen masadakileri izlemeye kaptırdım. Uğultuyu dinlerken hipnoz olmuş gibiydim. Herkes konuşuyor olmasına rağmen tek bir kelime bile yakalayamıyor olmak içime yavaş yavaş bir tedirginlik bıraktı. Ben neredeyim böyle? Bu insanlar kim diye düşünmeye başladım. O an ellerimin titrediğini hissettim. Tepsiyi daha sıkı kavradım. Kalbim hızlı atıyordu. Arkadaşım elimdeki tepsiden yiyecekleri alıp masaya yerleştirmeye devam ediyordu. O sırada ellerimin titrediğini fark etti. Kısa bir an gözlerimin içine baktı. Hiç konuşmadan sadece gözlerini kırpıp sakin olmamı ister gibi bir işaret yaptı. Bu bakışla kendime geldim. Nefesimi düzenlemeye çalıştım. Titrememi bastırıp tepsiyi sabit tuttum. Hata yapmamam gerektiğini, dikkat çekmenin en son isteyeceğim şey olduğunu düşündüm. Kısa süre sonra masadaki tüm hazırlıklar tamamlandı. Biz de diğerleriyle birlikte mutfağa doğru çekildik. En son kalan 3 servis elemanı da içeri girdiğinde salondaki yeme içme faslı başlamıştı. İçeriden gelen sesler tarif edilemezdi. Uğultu inanılmaz bir hale gelmişti. Tabakların, bardakların çıkardığı takır tukur sesler kalabalığın yarattığı gürültüyle birleşip ortalığı adeta inletiyordu. Mutfağın salon tarafına açılan boşluğunun biraz gerisinde durup içeri baktım. Gördüklerimle duyduklarımı bir türlü bağdaştıramıyordum. Masadaki insanlar tuhaf, kopuk hareketler yapıyordu. Rastgele hareket eden, kurulmuş oyuncaklara benziyorlardı. Eller kalkıyor, başlar dönüyor, sandalyeler çekiliyor ama hiçbir hareket bir diğerini takip etmiyordu. Seslerse bambaşka bir yerden geliyormuş gibiydi. Sanki kalabalık bir ortamda kaydedilmiş bir ses kaydı çalınıyordu da buraya sonradan eklenmişti. Net bir konuşma yoktu. Sadece karmaşa vardı. Olduğum yerde donup kaldım. Arkadaşımın kulağına doğru eğildim. "Ne oluyor burada böyle ya?" diye fısıldadım. Yüzünü çevirmeden gözlerini kırptı. Yine aynı uyarıydı. Bu sefer daha da meraklandım. "Ev sahibi hangisi?" diye fısıldadım. Aynı tepkiyi verdi. Gözlerimi onun yüzüne diktim. Israrla cevap beklediğimi belli ediyordum. Bir anlığına bana bakıp dudaklarını büzdü. O da bilmiyordu. Yemek yeme faslının bittiğini, salondan gelen seslerin bir anda azalmasından anladık. Bir süre daha mutfakta bekledik. Kimse konuşmuyordu. Herkes bir işaret bekliyordu. Sonra sorumlu kişi mutfağa girdi. "Haydi, masayı toplayın." dedi. Hep birlikte salona girdik. Masanın etrafında kimse kalmamıştı. Bir an durup etrafa baktım. Ne ara kalkıp gittiler, neredeler gibi sorular kafamda belirdi. Ama masayı gördüğümde soru sormaya vakit olmadığını anladım. Her şey üst üste yığılmıştı. Tabaklar devrilmiş, yiyecekler etrafa saçılmıştı. İçecekler masa örtüsünden süzülüp yere kadar akmıştı. Öyle bir yenmişti ki bir grup hayvan masaya saldırmış gibi bir manzara vardı. Yerde bile et parçaları vardı. Burası nasıl temizlenecek diye geçirdim içimden. Ama kimse durmadı. Hepimiz hızlıca işe giriştik. Boşlar toplandı, çöpler atıldı, yerler silindi. Herkes suskundu ama inanılmaz bir hızla çalışıyordu. Tam o sırada üst kattan ince bir müzik sesi gelmeye başladı. Herhalde misafirler yukarı çıktı diye düşündüm. Bir süre sonra müziğe ayak sesleri de eşlik etmeye başladı. O an düşüncemin doğru olduğunu anladım. Tavandan gelen güm güm sesler salonu titretiyordu. Zaman geçtikçe sesler daha da şiddetlendi. Yukarıdan gelen gümbürtü, müziği de bizim tabak çanak seslerimizi de bastırdı. Ortalıkta sadece o ses vardı. Ve sonra sanki yukarıda bir katliam yaşanıyormuş gibi gürültüler gelmeye başladı. Birbirine çarpan bedenler, yere düşen ağır şeyler, bağırışlar. Ne olduğunu ayırt etmek imkansızdı ama şiddeti inkar edilemezdi. Olduğum yerde durup kaldım. Kulağımı tavana verdim.
Kalbim deli gibi atıyordu. O an gerçekten korktuğumu hissettim. Arkadaşım bunu fark etti. Kolumdan dürttü. "Hadi devam et," dedi fısıltıyla. Ellerim yine titriyordu ama çalışmaya devam ettim. Masayı toparlamamız bir saatten fazla sürdü. O kargaşayı anca eski haline çevirebildik. Son kontroller yapılıyor, salon yavaş yavaş normale dönüyordu. Yorgunluktan kollarım ağrımıştı. O sırada yukarıdan çok ağır bir şeyin düştüğü gibi bir ses koptu. Öyle bir gümbürtüydü ki sanki bir insanı havaya kaldırıp bütün güçleriyle yere fırlatmışlardı. Yer sarsıldı, duvarlar inledi. Sesi duyar duymaz kendimi tutamayıp bir kez bağırdım. Elimdeki çöp poşetiyle olduğum yerde kala kaldım. Etrafa göz gezdirdim. Diğerlerinin de irkildiğini, hatta yerlerinden sıçradıklarını gördüm. Ama hemen toparlanıp işlerine döndüler. Başımı kaldırıp tavana baktım. Avize hala sallanıyordu. Tek çarem işime dönmekti. Elimdeki çöp poşetini kavradım ve mutfağa yöneldim. Sonra diğer poşetleri almak için tekrar salona döndüm. O sırada diğer çalışanların hepsi mutfaktaydı. Sorumlu kişi de ortalıkta görünmüyordu. Masanın yanına gidip 2 çöp poşetini kavradım. Tam mutfağa doğru yönelecektim ki yukarıdan gelen sesleri tekrar duydum. İnceden inceye bastırılmış bir uğultu geliyordu. Ağızdan çıkarılan bir ses gibiydi. İçimi tarif edemediğim bir merak kapladı. Sanki yukarıda görmem gereken bir şey vardı. Ya da çok kötü bir şey oluyordu ve bunu bilmem gerekiyordu. Mantıklı değildi ama o an böyle hissettim. Adımlarım kendiliğinden merdivenlere yöneldi. Bir iki basamak çıktım. Yukarıdaki salonu gören parmaklıkların arasından başımı uzattım. Aynı anda aşağıya da baktım. Mutfaktan biri geliyor mu diye kontrol ettim. Kimse yoktu. Bir basamak daha çıktım. Üst katta birkaç kişi ayakta başıboş dolanıyor, bazıları ise kendi etraflarında dönüyorlardı. Diğerleri ise yerdeydi. Yere yığılmış, hareketsiz yatıyorlardı. Onlara ne oldu? Neden bazıları yürüyor, bazıları ise dönüyor diye düşünüyordum. Yerde yatanların canlı olup olmadığını anlamaya çalıştım. Az önce yukarıdan büyük bir gürültü gelmişti. Şimdi ise yerde yatan bir sürü insan vardı. Olan bitene aklım ermiyordu. Tam o sırada merdivenin en tepesinde birinin durduğunu fark ettim. Başımı kaldırdığım an onunla göz göze geldim. Korkudan sıçradım. Dantel kıyafetli bir kadındı. Dimdik duruyordu. Merdivenin başından bana bakıyordu. Alnına kadar inen dantel bir tül yüzünü yarı yarıya örtüyordu. Tülün ardından görünen bakışları korkunçtu. Hiç kıpırdamıyordu. Gözlerini benden ayırmıyordu. Titremeye başladım. Davetlilerle konuşmamam gerektiğini düşünüp ağzımı bile açmadım. Yavaşça tek tek basamakları inmeye başladım. Gözlerimi ondan ayırmamaya çalışıyordum ama bakışlarına da dayanamıyordum. Ben aşağı inene kadar o kadın aynı yerde kaldı. Hiç hareket etmedi. Sadece baktı. Salona ayak basar basmaz arkamı dönüp koşa koşa mutfağa girdim. Arkadaşım beni görünce "Neredesin sen? Hadi toparlanıyoruz," diye seslendi. Cevap veremedim. Sadece başımı salladım. Hala titriyordum. İşimiz bittiğinde üzerimizi değiştirip bahçeye çıktık. Gece serinlemişti. Az önce içeride yaşananlardan sonra dışarıdaki hava bile gerçek değilmiş gibi geliyordu. Kimse konuşmuyordu. Bir süre sonra sorumlu kişi geldi. Ücretlerimizi tek tek dağıttı. Zarfı elime aldığımda ne kadar olduğunu bile kontrol etmedim. O an paranın hiçbir anlamı yoktu. Gözlerim istemsizce üst katın pencerelerine kaydı. İçerisi karanlıktı. Hiçbir ışık yoktu ama belli belirsiz yüzler gördüm. Pencerenin gerisinde duran yüzler. Hepsi aşağı bize doğru bakıyordu. İçim ürperdi. Arabaya bindiğimizde de bakmayı bırakamadım. Camdan hala o pencereleri izliyordum. Ev uzaklaştıkça o tuhaf insanların pencerelerde toplanmış halde bize baktıklarını daha net fark ediyordum. O anda burası normal bir ev değil. Biz de
normal insanlara hizmet etmedik diye düşündüm. Biz kimlere hizmet ettik böyle diye mırıldandım. Arkadaşım yüzüme baktı. Ne dediğimi duymamıştı ya da duymamış gibi yaptı. Eve döndüğümde de o ev aklımdan çıkmadı. O masayı, sesleri, kadının bakışını, penceredeki yüzleri, hepsi gecelerce zihnimde dolaştı. Kimseye anlatmamam gerekiyordu. Ama anlatsam ne olurdu ki? Kim bana ne yapabilirdi? Nereden duyabilirlerdi? Bunu da bilmiyordum. Yıllarca kimseye tek kelime etmedim. O davete bir daha asla çalışmak için gitmedim. Ne kadar para verilirse verilsin, o ortama bir daha ayak basmak istemedim. Aradan yıllar geçti. Artık bunları birine anlatmam gerekiyordu. Başıma bir şey gelmemesini umarak başımdan geçenleri anlattım. Orada neler olduğu sorusunun cevabı ise hala belirsiz.